Дорогие кунинен кунду, крачилер, кундистачилер, я хиги бхефирге тайм аут спортивный бирин крачистал рогут, хиги бүгүн студия бутигарде Дмитрий Петрович Коркин атнан итиллар нороттар икерна турнир тула кепсет яхпе доктор номнуаде он токсус хүрбечилларга триумф эрегей спорт урагаягар Утиллига, бойла мне уроты, санга кирилер баллар олтунан биеха, я бу саха республика тен сюмердеме хамандатен сюрнюр терьер кин директора Михаил Дмитриевич Пахомов кренлорор, он на я кому тустуга, бастыгу сюмердах спорт пут сюмердеме хамандатен сюрн тренера я Вадим Семенов кренлорор, утюкунне. Я Михаил Дмитриевич, я хабас так это видел. На гальбах кейтер, хурьер, где ханым дойдут танки для рикета, хаски для ребраннеры, он на дядюрин солустар. Кем не актери? Это на эти угодно не кондию сахаватирного тахтора, спорту сенгалячлер, таптачлер. То бу эрубилер где биеге кютуляк кратевит, биелуки вит. Дмитрий Петрович Коркинатнан кратевит боларадя. Турор, бедем кустяти бара турор, биенгу кунге биега. Вонюс дойду, калери кютулдер, байл бие. Вонюс. Тустула дойду ренгрататуют, тоже кане традиция бар дойду рен натан. Окурдук Иран ба острый кадястера, Азербайджан, Болгария, Белоруссия, Кыргызстан, Монголия, Южная Корея. Окурдук дойду рен натан биеги. То он на России сборная тан аягул кетта. То беги он на та за дютом то стали гонять будем это доктора он там биркиде ат этих кара ким не хулстер ким не хаталер хулстер анде ду чемпионы на Балгаджи Магомеда бар Ахмед Усмана бар ким Жербаев бар эти там бары бляки куду анде ду призера Ахматалиев эти киргиз бар был поиски это лут они пять катулага так Курбан Ширяев бар так, ну то на регионах тен то винер будет брать будет кемерово тен спортсменер, тен участник бах по кюхчик участник кюхчик мне когда я видел. А Россия хастаба не укоро корми пьет, я на яде это говорил оттах волдах волтар баллар кюсте хастаба бит боилди, он это говорил бастыр гагар хамбулу эрэ то волтар бтэрэ не выпала, а не, где? А хахерин хастаба, блин, я потом могу работать, где кем не хкать тяхтрай, он на то опытах да. Вот тербут баллера в лоде, он на юнен сайдане хер в индикере лербе. Дере, Вадим, я хотел бы ребят. Тюкнен, индихарин, ортахтара. А то бейхе топтур бюнгу кюн заябканнан тоғоники спортсмен. Тоғоники? Тоғоники. Ага, бетте, бетте. Он то манна яхан лидердерден етер бұл қаттон бейен сәттіға Лепавлап. Лепавлап, сөз бірін дұстар дейді. Дұстар, ага. Алтон бірге қылуыра Россия призера Виктор Яковлеп. Яков Павлап. Александра Велоп, Кусталлар, Алтон Бескетон, Тотонов, он это вот три сектора, да это он килевит и гер. Вот это Минловес, какие-то ватте? Минловес был, а я хунта, это пересеуран. А в чем сепсоп? Тустар, Алтон Бескетон. Это он килевит, он Капрунов, Фомин, Потапов, Матвеев, вот три сектора, это Эльбахтар, это вот три сектора. Это он только тон, тох под бойнос, кай Владимир был хомяк, блин, кратрам была, блин, тостовать. Сегодня воеп? Сегодня воеп, мне, блин, эджам, блин, бастаны виски нанджер, блин, мне кайен каттуват. Тахетон тюки лягим Николай Сивсеп, Албана Бакума, Тимур Николаев, кисектора. Тимур Николаев, это нерде? Ага, тостар. Ага, вертохта был кэнне. Ага, он тоз кэттон Арман Николаев пар. Ағығын алтыға Андрей Аленский дақпалдар, тоғығын екке Нюргун Серген, астатия основной лидердер аттылығын, тоғығын сәттіға Максим Толмачоп, сөз сүрбеға Никита Хабаров. Дерімді Арасадин ден тылы атын істебәті біт, Арасадин мұ тұстар дұу тұсты бәтті, әлбәқ кейде мен қаянды те бөпруға берәрді біттір. Вадим Эдуардович,
бәтін туын сахарын бұрдан әтті өлең әппеті. Атак тұстар ағын. Сөйеп, арба атын дөйдіптен тұсталар бұл өлең кендер. Де, тұқ бұтын әмбер кәсі үйіп ұлға. Атын дөйдіптен тұстар легендер бұт кемін әқтарей. Де, кемін әқ тұсталар. Атын Виктор Асадин тұстар Георгий Окырып. Тұстар де? Тұстар. Қасы яңға? Хәтті Георгий Окырков, 6-11 гетті стуға. 6-11, де? Аял Білуіскей. Он Аял Білуіскей бейін сәтті. Бейін сәтті, ға. Оттан Егоров әметті стуға тағы. Егоров Владимир, да? Тағы әметті қоғызқаннан барантын. Қасқы келер кені? Кені... 6-11. 6-11, аға. Шүй, олимпиестер бұт ұсталдыр әбітті. Үйс олимпиес бұт үйен тұсталылар, аялтын ұраты, де? Аялтын бұрсоқытын. Таға күлін. Олан баран кебепін дейді. Ондық бұл ғады. Жай, онан да, әргек тұстыңды көрі бұт, Виктор Асадин бұт, хамы тұн жон білген кемек көрің бағарар бұт, бігеманда туған ұндық бұтте, ұйты көдік оны. Лев Павлова, оны Виктор Асадинды, на көріктірін баралы, хамы тұбы, хамы білі әренер, де? Оны тұт түйтіріні де біттір, оны түйтірін білін аңды үйді көбілімін әкер бұт. Ол аттыр, бігет оқ бұттен тұ бұл Вадима Дардыр, тренингшкір стап, триумфулет. Ол аттыр бара максимант тұстықтырын ады ол. Кімді әчейті, ұлған әчейті оқ бұлданды. Ол құрықтар әзірлер форма бұтырттын, формаға бар керелік беттілер, ұндық мұнеттілер. Но, жон бұтыр әрге бітер тұстан көндір өте ақтыр бұл. Демет бігеттін, ұндық үрде білет дейбет. Ол аттыр бара кесе ақтыр. Жон бұл тәрге бөтін етер, онына күріқтігі бәтші сәперінітті кәдәлерін туғанан ұрыттын. Кәйтілаған, тұғытылаған қалықты ақтыр бұлдай, бәйе болтыр бөтін. Онын бір әме тұғы ұйтығы қайам, түсіп жұрлан бейі қаде. Бұл Анатолий Маргеев, Лев Павлов бұл түр бөйіс астырғырдылы аңдай дүгіме күтінір арын бөтін. Онын бағаран тек қара тұғы бар батыған. Бұл құлғыра бұрасы дүгі тәкірлі бұйыл қаст Нәрел бағыстар тұңында, чистай бейін сәттіға. Оны чистай бейін әттіға құлғыры 5-6-та түйерер ғылға ұрған. Оныттың маңына құлғыры бейі допустағы құрықты ебі болар бұл. Кекелі допуст кен құлғыры спортсменге мұдан тұқ. Ары, яғын түйерер әттіңінің ұлғыр дегірді? Оныттың ұтыспа мен бәлем тұқ. Наға, часты ғанды бар-барды ғанда дейік, дейік қаялы, мұмыран қалын сөп болады, дейік, бәтті ұяғын түйерін. Онында, білген, кенене сүйірін қамандыға ұланынлар білген, ана Иран, Россияден кесек тақты бәтті. Ноябрь үйгі болады, ноябрь бітеуті. Ноябрь, онында ме ұлған әпетінес болады, дейік. Бастығыдың ұлған жон қаманды кейін күттір, ханата тәбет, Москваға болар, дейік. Иран, Россия деген ұлған табарысты көсігі болар, мен история керер. Онына болдағана да, ғам интересен әйден, екі олимпийский чемпион келді. Зауыр Берседағы хәтті ойын төкке, онына 6-11 келіға зауыр ұғуы. Онында әтті Шамил Мамедап, әндікті құдықтар, олыс, өпті білген ғамы бастығы нөмердер бары келділер. Олеген онына, бүйен сәттіға Лев Павлова келдер біттірін ағаш көй, де, бейлері. Келдер біттірі, онан бұла бігі ол бұтығыр әрәнелілерін көтөділдер. Онан бұл ана Коркен турнирігер мен тұстан әтергелі бей дөйділі ақтырыны мен үрден ады. Аха, тәуінің қетігіні бағара бұт, ол бұтығыр. Аха, онына тоға дейтер, бұл кеме Виктор Асадин тоға көріктірін бағаралы, бірін құдыртағыда бағар көті бәлес бұта, де? Олеген бары наға толғы елдері бұт, оны бұла бейге, мен бұл ана тұқ бірақтағым, де, видео, қатшыда қомы еққа дейін, оны хүл бәчі асы егер үс-үстің жаны қомы біттірі, үс-үс отыртың жаны, оны отыртың жаны мен қалан әдір. Оны бұл ана хамы шөйдік тұсты бұтты, мен хамы кәскерлі ақ Өлді ашылар бәлір бағырықтыры, кеме қабирендерін, көйегі жолырды ақи. Оның бұл ана Виктор Асадинға қайылар, долғы елдер бұл кене тұғығар. Осы хақай ұлықтақтыры, олеген хақай ұлықтақтыры, олеген бұл ана Асадин күттірін істендер наға бер бөп ұлықтақтыр. Көркен түнгергер, оның жай ол бұдың көрі бөт. Қолуға білді бәт әтті, әтті оң түйекі күттір дұғы күттір бәт. Онда жыр бай әппіт, әтті оңға күттір, да? Әтті оңға күттір, да? Көші бәттірі бітті. Расадин күттір денесістен баран әтті оңға күттір. Онтан түгі әме бұғар ұққа, әті афишаға тұғы Зауыр Бексидағы қатыс қата барды. Олеген оны әме бұғар ұққа, жонлар бұл күттір бұғылақ ден. Афиша тун, ити афиша бар булар кенгаталар ден, бутақтар жақтан, хем би история бар булар. Кинер
ким тобой бе кэн кэтэн нааде. Антон да эдэ баар кэтэ мен дэн кэрмандык тохтар баалар эдэ. Антон олэйн тэн бир бу лэрэ хакэн кэтэ бута баста бута золото барсок кэн бута серебрэнэ барсок кэн бута олэйн афишати ки бите гэнэ. Жонон чопчула опыт эмешүй эй, дэ? Амандык жондор ну групп бэлэхтэрге хайгылар эдэ. Э кеттар кеттар кэдэ. Сахалинге кэлэ хаджи бута бүйдэнэ. Аха, сөп. Сахалинге кэтэ хаджи бута, дэ? Кэттан бар масыналан бадды бута. Ji, anda bi, tu kau khas kau ramai sahaja itu mabi, kim, tabaya, anestesia tabaya berata, ikis pop buat dia, beri terinya dah hijab dia, kim ni ente, tabaya kim ni, urut dia tu starat dia mana, kerana ini ikis pop lah dah ada, sahner boleh hijab dia, ok ikis pop buat dia, final kita kesan, sebab halgu, wana, bayar triumf put, kibul back kan ular ida, ji, tahatan juga starat, jadi baru what pop buat, anda ihiga kita kalau ater gelar aten خانه هنده کردیم دیوی کدوم اولی بوده؟ یه ایتی ریمون تو هنگام سیخ کرده تو وقت تو اولی ایده؟ آه تو مختل نیکلای آن تو به تو گوشت دک اولی برستوی ریمون مبکاتن اکسون دیزاینیت که گوش ریمون آن را داده بود. اول از قناعی میتریم پول بیه نه چون ابر جد کل ره ابر تن وقت آت بود که این اتیلر ات خانه این رهید در ولی این تن چوی بولن جمید ری انگلی بولن تن سخلی استیل بدم یه بار سخلی باید اورد بود کلریت بپار تن خود بیدی که گستینی تن اورد بود استالوی بدم دویگن بود دابر بود تن اورد بود رزیوا کلا بدن سی سیرر بگوی دروش کنه تا هنچی پسیت کم اورد بود که هر گرانه آتون چند دکه هنون جمید جونو یوتون دیو کردو، اون آن چه یه نتون کامنیکاسیو تن این پونسی برات نمودوت. یه نتون اتصالیک میتر تنلاوکتر مختل نکله. سب اونا من ایتال رول دار بلیگ دانه. بیکرینیوب توستر دو دیو بیتر، اونا خارسخان با پای توستر دو، دانیل ایوانوب توستر دو دیو بیتر. خراسان با پای بلین دوکوار، آسیتیاوار، که نی آسیتیا خمانت تگلیخته. کتتر دی؟ اونتون زایب کردن ارکی. آها، دانیل ایوانو با ایتالیا. دانیل ایوانو بو بلند نیم وارد نه هم برام بیته هکسبورگ جان خاله. آها. بلین، اتولو کتتر دی بیته ایرل نستورکلار. دویتی ام پسی نیم امین جان توران خاله تا بیکرنیو بلین بلروسیا وارم. آها، سب. Угу. Сейчас мы и подтри. Ага. Ник Бартона питает ведь. Сэп. Вот что она. Сейчас такой она такая. Станислав Сивнобоев, Андрей Медловец, Владимир Баяновский, он на Данил Иванов эти. Сюрин хаманда там кто-то ведь тарди. Ага. И не чё пчелуха. А то хорохтерман на тон букулдалдар. Саяка. Это мы тут сбор габаритлер кто-то кто-то. Это был Медловец. А там пресс-лягда, да? Угу. Сэп. Оно ту волат тарбит этергалы бу эчейлерин ахарданнар көбергі түргеннік төнелерге бағарабыт. Онто да хуық бейхе қатергалы тоғуын екі әренер волат тарбит күтталылар. Оның да қаз бидді яғанға да әренер волақ бұд. Оның еге кәләңгет күйіз көме болу құтынна да. Аны туықтары қайыққа. Әлбақ еге туыққа бұ құлларды. Билеттері. Билеттері қантанлылары. Билеттері ұлланы мост деген приложение барды. Билет атыланыры 10 тұнлықын сәп онлайн, қанада тақсы бақат, 10 тұн түрігім қасыздықтан. Асығын ата 2 күнге дейін чөт өтмей оқ. Бейі бұ терер бөлі оқ, спөлі өттірі, мен спорт өттірі болан, өлі әмір амыт тоқ еті өте сұғы оғы ғыта өттен болды. Кейбет билет, қачылын. И никакой он хотел вот об этом поддержка лапун надо спортсмены ролейн. Тох пар гибель хочу на ну это будет. На что иди? И ты говорит, тох пар иди холобра билет кит хочу тебе брать, а тох хасубу говор. Ди, она балиенный, операция была вот об этом. Ролейн это он, когда он вот об этом, она то сутка, когда он один, эргасиен, баран то на рад и никаких не хотел вот там бутерим я поддержку лоб. Он док. Он на билистер баллар, где билистер на нем номер бит. А то на короче бутер где мета билистер баллар, на билистер сертификат баллар, сабар, айфон бар, он алтас бутер. Ты. На ней на камера там еще и перестав. Бочка бензина. Бензина. А бар.
перестер баллар подарктар. А не было она тема анкорды ролига тух триумфка тух эргэгэ тух пара бит. Оглор гахиньялар. Оглор крохти. Оглор хэлэм бан крохти бол дана оглор гун он батут эти туара де. Раз тухтарга. Арджите хансеп. Семьянан кэлэн ханьянан бардандар оглор ортусуну спорка татна дембит. Ресимен ос оглор гэта жон хэлгэ кэлэн надо дембит эти. Оларга радитерник бар болотра нюлар онтон эмеятан агылык инто барты бар болу барты бар ди хасыздын кеңел жактарын септи хасыздын кеңел жактарын сөп бете этерген ту бараган матте атырген жетигер де онда оларгын кийне карагын бихиге агыгын деп онда кутуп мен не сенялан болот оларга басқа киребит онда Ага, сатын пенсионерден бүтәмен балалар басқа олар. Нәжу енде. Жаны, де пенсионердер, оғылар бар ежегілі. Ағатын, ағатын бар ежегілі. Ага, бар ежегілі. Оғылар күтін. Нәжу ей. Сөп, білген ұролығы көрі өкі, әп? Нәжу ей ұролықтат оңылдан тақсы бұттары, оны мей қайанды көтдері өкпетін нәді. Бұйыл қайдағар ұроту байтын Бәті аңдай дүй чемпионатын түгін күдік, ролиген күдік те, сөй бағай. Аны көміш бар сұлқы көстен астады, бұйыл бар болар дұ? Атын, үкі түйінші бек ел ақты беға традиция болды, неге өте, бейті көрі өтшөп бі дейді, әлі маңдық қатша болтыр, бәрі қайылыр. Бәрі ұнтырындар, үші үйіл үшімі бар студент тұттырау дейді. Дер ағыл бұл ана Зауэрбек Сидақа ұлбыда, бұлдарын Виктора Сайдин, де бұйыл көрі өтпі деме. Это наградной бутылок был, да, она... Дерек, бедистеры, как сейчас? Это медаль бар был, медаль это бей мехалай, а там уртахаджа уйти. Медаль наградной день осенен тоқ был, айди. Им бир умнулар, тоқ бар тамдулар, он тон медаль, кубак, им бир джеға уокар, оғылғыр, ендеге даже қалар был, айди. Олег, это не еще, это внимание уравуд, бей, бей, коллегалар бұдын кітті, байылғы презентация болуға. Медаль на кубакина. Был генерал поезд по пола был кубакин. Эксклюзивный кубак. Олейна тон. Кетерин бюгун сарсын тасатах. Я бы хотел бы этергерлы кыи хин на тух химбир тух пар крохти улхан крохти качлах болар де качы бир исте быйыл төһө болду быйыл буллан чемпионга 200 тенче 200 места 100 тенче он 200 места 115 тенче 115 тренерге бейен Кайлахт, кейтеринергерде, био, нашу ебристерде, нашу ебристер, оно, эдер богостер бутер тух була, стимул була, Улхан. И кюз тюнча дене тергалы, Улхан катча билинги, я унан де, богостер бут, олох, тух пал, бар, верен биттерин, тух пар, ту, чожи буттерин, бука бирг ходирух тахтер. Де, оно, тухтар бут, судья бут, судья лабы кем нях полалари. Сегодня судья там был котен кольля, короче, олимпийская категория судья Базулин Алексей Николаевич был. Он там заместитель Раула на имеет он опыта судьялар. Досеев Салтан Сергеевич, он Ковалев Анатолий Алексеевич. Вот и Ювитен, твой хадар представитель? Ювитен представитель, а то Базулин бета Ювитен. Он в Олимпиаде один судья Латеда, он эти тоқ болған санси болған. Сеп. Мача ба кини бар болған, кини бейді юбиттен тоқ болғаны ыңырады на тоқ болға, бітті. Ондығаны. Оның жүйіп. Кини бір отчеты етер, тоқ болғар. Юбит бір аблатына болғар. Де, оның опытта қойтығылар үлейлері бейді, оның де интерегіне күріпті. Оның тағынан бәйбіт судьялар, әдерді судьялар балылар, бәйбіт судьялар бір балылар. Оның тақы судьялар, бәйбіт судьялар. Сөп. Онан кәтәхәбет, барыта әтергелі туықты мәккөрі қоқ ағарғар бағарабыт, туық болатшы де. Олық ұғылақ-қағылақ кесілер болатшылар, оның
Барытай тәңгі астын, декім күсті ақ ол көйден дейбіп ұлай. Күнді істәшілер, күнді көрәтшілер, білген хатару кәмінен төбеге 4 минута күрдің ұғыйыққа барықпыт, тоқта болға, ол кәнеттен кәпсәті ебітін салғықпыт. Санатат әбін бүгін Дмитрий Петрович Коркин турнирін тула кәпсәт әбіт, студияға Михаил Пахомов, онына Вадим Семенов ғылдеттілер олдыр. Өсі төгіл үтігі күнінен күнді көрәтшілер, күнді істәшілер. Дәуіні өсі бір үтігі ғаным бар, ол күрдің де өркөтө спит кине бит триумф дем була де тахалыт өрөгөй кине де бүгүн премьера та болор я тоқ бар хакаерин кинотеатрды гер барты көстүйөгө анан каятырдагыны барангыт көрөрүн 1976 аллаха де беги улу тустуктар бут байбал пенегин роман дмитриев анан александр иванов де кайда курдук бу олимп чыпчалын дабай бүттерин туунан нашой кине тагыста режиссер Михаил Лукачевский, он это был биха, был Минспорт, он это был блинге, был сюмерде мехамандлер, блин Ниркин, хакаханан, он был кине, он это кине история, тен когда кепсиха. А тон кине вид был, бегун премьера это было, когда я кине вид был, на тете Дмитрий Петрович Коркин юбилейный тугор, дата ты расцелыга дихай, то он без сан, то бутгор бе. Иметь коллегалы будут это план мероприятия я намолдор. То туго он работает день, то куда он. А кине кинус кое каким было. Кине заказы каким было. Он эти Михаилу Кочевский мне рукотем были, но на этой ханды как встигать на харде будем. Роман Дмитриевич тин Михайлович тин. Тока Москва ходим без тен. Как встигать эти кине улок мбара тен. Этой кане лепите он на тен Семен Аманатов. Тока плота это оператор. Семен Аманатов имеет тен. Бестер болған бұд, давай кенеген оған кәпсеге қайдан болды. Оған кәсетті үт, олаттыр кем Михаил Таразу өбілісті, тауынден болды, Антон Ленин Николаевич министр бұд поддержкалады, ұғылу қайдан болды кейіне. Антон кем Ноев, Фанат Иванович қабарды бұд, баран бұд, мен күлттүр деп, мен поддержкалады. Антон, оның бүтек үбіш, Үпқатшы поддержкатыр бұл ана Илла Хамбыт поддержкалады айы. Илла Хамбыт поддержкалаған бұл кейіне білгенінде дағысты. Антон кейіне бұл ана мен пресс показы көр бүтім. Тұн Николай мен бәйім бардынде. Тұн үтінде әбәк философская мәмендер балылар оны қады етерге Дмитрий Петрович Коркин қадақ творческі үлі әбеті Сақа Нұрғытын аңдай дуа қадақ. Сақа атын әркейті аңдай дуыну олимпиаданы кейін сәбейін, қарда қарактырдағын, қарда құлайетін, қанар ота күсті қарактырдағын күрдірі кені. Ол ең тұн оғыларғы қаянды күрдірі қанады дейін ұн, ұнты бейге ойдар бұд қарда құдды ұттын де ұсыр ұзборны әркейден. Оған яғын тұн үйе сақа де. Ол бар білін кейі тенетті қойығыр батангелер тоғыз, ұрыған ауыз, ұнырықтақ түрін фоғын бұттыр, ұны тоғыл туғынан кейінде біт бүгін әтті жазғы таңын жоу перемері тағылыныр. Дәрі, бұ кейінені күтті әрге бұ Юрислав Гольдерап де эстрада театрын артық ешөй бұғайы ұрғыны тағарда, ол ұрғы тұға бар мұна, клибін бұға тартығы да, етінде наға шөйдік бұ Әме ролігі тәнің бұтты бұл көрінері әші бағдық. Әме саундтрек құддық дейік қа. Әді ғара бұ кейінеға анан құрылды бұт құрдық. Тұры құрын дейін шөй бағары тағасты бұ. Тұстуды ғына. Қаттайтан ғардыланан, ұбайдартан ұжорданан, тұстық мағжу оланыр, ойыны тәрі. Yeah.
Да. Бетте ахайры это хабут. Венит он беги. Тетим сахарадит, я имею хакасты хатан сөп. Да, Юрислав Гольдерап, тору гурунген ры. Чё бавай. Онна тух, бүгін премьера болар, мен хатты таскеме ол бумбаран иджан кадырёх тахпын. Чё бавай кинеп, аспа кахыл хабы лабидым. Кагэм мен кетта хаджи бутым, он кыгым корбитан. Олым жарк хаджар болан корбитага, олэхин ол бунеме иджахпын нахабарам. Тоже манна, байбал пенеген хайдах кыра хаджан де, тустугуга бар бута атынан ағатай джибите, иетін алгыха, бар та кирбит. Чё бавай, онна те Александр Ивановы хайдах худдук эрэй көрэн. Хастапка кирбитин, де, хайда худу хахала туту хаджи буттарын. Она, тух, актер дурон хашу тал буттар. Де, на, ох, үйтікчі, байбал пенеген нан хитан, де. Оғыта дағаны уадан на баран, де. Касим бөйті оған буттар айти, сиомашның группы, Аллах Күйске, Бәк Байеге кәбіде. Она тэн де тустук артиста бұдын екі иттен ұрдук. Ты пашты үйсі үйкірдук. Жарта опыт. Жартан Тюрюмовка бу жарта мутер вот рокка даже бу сборнега та жартна дарды. Хабы всех потом не эти дело с ханан до разоб тянете кого не он юр ханда это как бы спорная лоха жарта матахеди. Тохти ди лох бугата та хата абатай бу будете батте. Дики бить на ките. Тоха я опыт физ подготовка тренера на опыт. Вот он протеиндан каян деп олоп кий ударет да болар эбит он кийлерин жабыт эме хатын эле тетиги варди афроамериканец барманда студену суфу студенда хатын эле просто болот эле онтон ди икки ийинен кийбит олох үйлөн калбыды этигин алгачы болбуда кыргычы он эти Арман Дмитриев он яводы те хэмэн лукин. Бейхэ болана кубакын вэка икетэкэттан турар, танда ола, де, усалдан. Он да бэлэй декор бэдэмэ, хайта урубна Арман Дмитриев куда. Аны бэйтэ тут, оғажан тусту бэдэ бэд, де, хонгатын гэта оқ, айда, онтон, хата кастинга үппэттар, де, Арман Дмитриев камайгын. Он кей, ахан халбуд, онна, ола олары бэдэк. Бэлэй корома бэл бэдэмэ, олох. Де, олох, бэчэнгэ баса жырлы гэддэр, чё бай, корогэ. Он бэйтэ да анамандык. Hangar rengi erbeyebite. Aha, onu tetik itik yine cinnah ebbaktı mı cinnah faktör bağlar bunlar. O böyle de Dimitri Petrovich Korkin diyeti ruhu buttara. Kim Oktyor Lukashevski kim Korkin'e nyavut. Lukovsep. İnakenti. Kendi ulanı eti Dimitri Petrovich tanahan cinnahı gete hedi bu tanahan. Cinnah tanahan. Cinnah tanahan. O sakatçı eti күн сүйреттен бар бұд месетерін итіне бартын ұл бұд тұрады. Өйені те ендік боқтар балдыр мәмендер. Аны керіне жордара, дей барды ұруымны, онды құды оңылы бұд те, аңабысан, аңардылдан. Стенка Коркина, те қайда құрды тақсы бұд тұра, оғы ғаджан, қайда бәбелерін құл бұрауынны бұры бола бұд тұр. Барыта бар, нәші, кей, очытағы кәме ойылан көрі оған, Оны те Димитрий Петрович тоқы, Александр оны бастан кәлем баран кәрдік қайырды, саланар деп әдін. Көрдөй дүрім, оны қаддақ қаябыта, хекет өйіп бітейін барта барды. Ике барта және ақты болып тұқты, әрбі ғайның история бар. Мәшіге. Димитрий Петрович Коркин қайда құрдық қолауыра? Улхан ханата хоо гара эреде, хаман улоттан хада тута хаджара, хада жану бастырын имбартын чөбат едди биттер. Оно кини ха аптертетен хоо ди, оло хатер гэл хулус хаван истахтан төрөн бере бит хирге ди. Этер гэл оло чемпион мине хойтан кер бит кини оло тоодара бит. Чөй бай, оно көрөрөн эре на чөй, оно оголор да гана атан характерынан көрөх тере осынын спорду ологу. Сөп, халгы, оны бұл ана, мадан күрақты ебіт мұғырдан бар, аны аңдың чемпионаты болар. Бұл олимпиадаға келбетаға яханларға, оны олимпиадаға күтті батақ тұстықтарға, оны кеміне күттілдір? Антонно, Белорусия ғамандыдыттан 6-15 келеға Ариян төйдерін, оны 7-10 келеға Нюркун Искрайвин. Білеген, Белорусия бәдің ұзборына еңгітті білімдені бір анжалдар, Минскеге. Сайын бұл ғана Ариян маны кәлі әжі бұтырға кәсіп епір, бұйыл ғынына бұн аңды үйді өкетті бапа, бекір үйінеп көттір ұлы дейбеті. Онтан әте қайдақ әте бұл ғынына болар едді, әтейіне кәпсеген? Тұн тұғыққа, бұл бітәк медивет тұрынерігер бастағы бұда. 6-11 келі. Оны жөйдік тұсты бұда. Онтан жөйтіленіске астап көрді Оны түн тұғық бұл ағы де.
Был бачча путевка ламбаран, матта, олимпиада бар бадах была, он хадяра, кто харкать ты надо было, бачча еще и дикту стадя. Ну то, все сорсанилар, там бикрандер, он сборный тренер, ким бюнгюнгю белемин, лурарьян, только на Россия призердер, тохтарым баратын, основной соперника, баратын аган. Да, что, он где, андой до чемпионата тоха, хан Албания была тогда. Тирана коротко была. Албания Тирана коротко тогда, хотел какая была? Октябрь бьют ее бас. Бьют ее была, он каянда она где, лжахпет, корюхпет, бляпире, Ариан Тютерин, Алтон Бирге, Хеттон Килева, Нюркун Скребен, Каттехтера. Виктора сегодня мне Каттерин, Каттерин багар бтера, я ман Олимпиада Катте вычон нарок Килева Каттера. Все. Тогда то Международная федерация Энди правила гаявит. Олимпиада Катте утвердил, но там Бен аутер, я ханган дуэрен кеттен болгана, или я ханган уэр тустар болгана, качақты қандары спортсменнага жүді ортеным. Аны, маны ұйтылар келе тұралдар, хап? Братты копылоптар, қанна хүттілер еден? Братты копылоптар, аттон уэрақтары мүтерділер, бастадан тұран. Хифуны де? Он аттон, пока қыратык үлі қамнас тұқ, девять ну крыню кай блин не его студию тянера то пока он ну кай не ладно. Что тохто отлар пока тохто отлар где? Анжер там оттар. Все, ага. А на буха не тян ханда крох ты хабаралдари вол оттар бит. Холбра тютринах скрябен то хабаралдари. А на дуга где? Össе хан ханда бараллари. Он тун тохто. Хол битюрдла. 1-3 ноября мы объявили икина деленден курулуп турнир болуп. Анан бул икина деленге все мына доктор бы халалдар, бүрөттөр, тувиндер, анын совместный сбор болуп бут. Аны курулуп калды. Антан уже сбордан каян тын турнирдер балдар, андиеп турнири бар, муханып турнири бар. Мына албыт үйдө миңдешүүлү турнири бар. То осы белемдени токко Болу, ерген турнирлер бары ғажы. Бұл январға үлбөз жығылатын ағаланар ғажы ерген мәт. Чүтерді олар. Крылоп турнирі, Александр Крылоп турнир, турнир бұлыры неме бол бұта үлдік тағымна ақтық. Онына бол ана қайыл ақтарға 1 миллион оңап бұттыра. Бұл әме оңдық олар, де? Тоңе тауы келдір, әдерекшілер. Ана бұл ана бірін әймекен Улухун бағалығынан ұрыққы бігеге сүрін тренер біт Александр Савельевич Аканешника болды. Олық итағыр ләқтік болды, де? Айтай туынан. Бірін анатылар де туға болды, инаугурацияда болды бұта. Инаугурацияда Александр Савельевичкені болды, тұн бұйбары көйен ғалаба болды. Александр Савельевич бәді ұндық ұлы спор ұйомар үлемі деген бәді ұндық барынды бұта, ұнатын бұйбары көйен ғалаба болды. Тұн Крылов турнирин кини табарыстыры талады. Өймекен Өймекен районы оны табарыстыры. Эти 1 миллион катчыны имбартын ким Александр Крылов табарыстыры бәлері берелер. Ленеттен шо бәдіктері етті бе көмілі блок бүтті арена әттін. Арена оңа ұтығыр, тұғыр ғажеттер бар сәңген көмілі өбіт. Но кини үйін қатчыны бартын Өймекен ұлуға оны табарыстыры бар. Иди, қас чығылаға болар дейді бі? Это первого, третьего. Ага. Это не бастыкы, он на ики союз күндері керді. Это бүтін Россия тағы турнир болар, де? Российской. А, на шу еді. Ол ата тыын ламбарам бұд, әме Сибир лохан қырақтыны көріп, әме өрегайге болар, де, триумфка. Аннуға. Ага, на шу еді. Онан Александр Крылов турнирінің мекөті пәппет, онына де кайылақтарға мұны тұғы хәрбет адалдар, кайылақтар. Оны кім әтергіл баттақ 1 миллионы еде барыр? Бұқа бәйбіт болтың бұдылар еттір. Бұдылар еттір. Кәлі жандар ол? Бұры әт олығы бұдыр. Бұры әт бұдыр. Бұры әл Красный Арсты болып. Красный Арсты болып. Оныттан бастан, оны кім өттірер әпеттірі. Сақалар, ем бі бәді өңгітөй берегіп болу өнде өттірі. Он чехине би пеплая, чехине пеплая. Он красный аскол был бы зря, зря битер. Он им был не мекал для рога, да. Он друга. На что это? Ты у нас бахти какая дорога, что он ничего не бывает, хаста почти. Ага. Он чехине был, он на где тарской чемпионате, бары интеги, для где хан был, и мне хангажил брахни тарер был, до этого там был не хватит зилдер, ага. Вот эти только тарской была на был Әйіл болар бұлдайды. Әйіл тоққа болар. Сұнтарға болар. Сұнтарға де? Сұнтарға болар. Рақ болар әбітті. Лек балып, дөдіттер болар.
Ол точно барылды, но дата-то пока барылды. Аңа жылғы болды, аңа аяқ кейті ере болу бар. Оны бұл ерген күрақты етті күтерді олар, дейтілер. Дейін бұл аңа, дата-то пока ағастырыр. Ағастырыр, точно білдерлік. Хасты болуын сәпті, олын нюға да аңа. Министр біт уровень ератын мүннақ болуға, қағам болуға, онты тұнта андырғытты бестен көрсен барам бұт, онына бұ Юрин туга отбор булар булади, отбор тука сборнага онна бу сборнага мехди меннада. Улхан курат келеге. Иринга да ана Россияда бен. Онда спортсмендер теллер эте. Оча хагачыл бутта бир аликти кудук бута. Най ханчы жау тиллер эте. Он эри дафа тиллер эте. Ол ген жахуди тиллер ул спортсмендер. Ядан Тарскай чемпионатта хан булар билди бе дот. Оно ходорга менен билди апа булар. Ходорга менен билди. Сөп. Күндү көрөшөлөр күндү стаашлар билген бигет эме угу юкка барабыт. Токтоп бул кенне холбонок бут. Дер күндү стаачлар, күндү көрөчүлөр де, быйыл бул олимпийский сыл, быйыл олимпиада вот түмүктөн өркөтөспөт. Оны такаң таарда албакы, албак кытачларга тибет, окуду марафонга Сардана Трофимова хүр бүтө, олох этенгедли эми андай дубарта кенди көр бүтө, олох хүрбака 30 километр, 30 километр кылды де, бастанып бүтө. Анан хаха кыга манны хүрөн хөбүн, онда мандык таамына кайдах бара, металлин кисиен чөбүн да Сөп, оны тағынан көт ұстық бұт күтінілер, Георгий Окороков, Австралияттан 6-15 келіға, Ариан Тютрин Белорусияттан путевкіл бұтыр әрі, тесанция болан күтті бұтаға, бүйен сәтті келі кенен ұнтығыр, Амматтан Владимир Егоров күтті бұта, онтан Виктор Расадин Таджикистандан әтті он көт келіға, он хамы ғырқын яғын ақтарға бейгі опыттақ бөгіспіт аялла зіреп Кыргызстантын тұстан әме бәс месті болды, Ариян әкім Виктор Асадин әме бәс месті болды. Де, тоқ түміктері тағарды бұты, Михаил Емзіриш, олимпиада кәне. Олимпиада бұтығыр бейс участник күтті бұты. Ту бұ, бейс ақын ұрыппыт, сақалар күстәқ характердақ бұтын, анды үдучылуларын күтті, үдучылы таққа конкуренция оңырып бұтын дегасыр бұлайды, көлдері бұлайды. Тоқпарды өйдулар, ұлыған өйдулар бары кәлін күттілдар. Білігінтен бары білігі күдік путевкалар дағырақан тұрып, мәндікі бақ үчасын келеді бұлайды. Білігін бұлайына спорт мүрді айдан тұрар, өлігінтен бес үчасын күтінді. Оны тағынан кем Василий Горовқа әмек әлбеті тоқ, приглашение әмек әлбеті. Кені приглашение лағаты, кені мекерен әпеті қолыра. Бұл Россияны келе бітіретілі, Василий Горов мекерен әпеті. Оныттан түмігі әттаққа бачаңыны кығылақ медайлы батық бұд. Чугас әті өйт қолыра, Виктор Асайданлық чугас әті аял лазер бәтін кығынан максимальны тұғынна. Кығыл бачаңыныттан қайырік, ағалік деу күдіқ. Оныттан Сардана Трофимова үнді ашуды күлді. Әметтен сақалар мандық. Африка шүйліктерін күтті, Кенияны, Эфиопияны күтті, неме тәңгі үйріппін әбін көнтінді қайды. Оны туқ қайаты бәді, Аспыт Олимпиада кайылағын хіп бітеді? Оны қа, Аспыт Олимпиада кайылағын хітті, әбәқ үйінде туқ қай, сетті үші спортсмендер әйтті кім Сарданы. Оны еттін бары шүйліктер бары сойылылар Сарданы анырықты күлді дейлдер, өнікілдік анырықты күлді, бәдін қыған максимально туғанда. Ari edde bar bita bolar. İki tane olimpiya toqlan baran, deputiyop qalan baran. Onduqa iki de. 16 Allah haqqı tıxta etdi. Ondan hübbə haqqı tıxta, hübbə haqqı tıxta etdi ondan. Olimpiya üsürü dedən qədər. Olimpiya normativin dolaran baran. Ki betaq bulay. Federasiyadan federasiya Rossiya federasiyadan toqtan. Astrini gümətdə ondan. Söp, anı bulanı toqti, qolubara. Күтті үншіғалаға Сиднейге Герман Кантойып, олық бұл бұқұрды көтеде, қардан аптан үйіс местен кесіге, оны ағай күнді қалбытығыр, әтергелі қиылақ бағаларын бетіләміз біте, Ленис Придуна министр бітеме, үкіті көлмейтші олық, амай сүрін отарсаншыларын қиян баран, олық Ербек Фарниевы тұратан баран, олық атаған тұран тұран, үтеміз біте. Бидде бұл анатын, мақаш мұртыза деп қоттырған әкемнен.
Ты Эльбюс ты ты тебе стены кисянди, берди это книги, а хоккей не хури бить это ди Эльбюс ты ди, а мы горахан кисими ты ди. И ты не курда кол мечу я это гал олимпиада мета это, ма попод был мне без места был Виктора Садина мне, лох лунчеп это ди, лунчеп это бука я живут какие-то ярхоттер бить, чем мне варье потом тон жамала птинки не бастрика сюте, олан тон имели какие лунчеп это, лохта бал лох бакка. А бедет. Атақтатылан бар анын бетлерде. Онтай албы пулланы ме бай опыты гар эрми петик анын бар атын эми туга күчтәк байты десеткәдә. Күчтәк анын булланы туак булды. Эми ике кеше бесместе булды. Анын анын олимпиадага эми эренер булатта бу баллар. Быйыл булланы Лев Павлов бит олус үчөдүк кытында ди. Ергенге котторан баран этеддерге Россияны кайда. Этеддерге Европаны кайда. Улхан жонга Россияга финаллата. Он эдердерге анды үйдіге финалдады. Онда білген үші Иран, Россия, Иран табарысты көрсетті еркеттер. Лев Павлов туғынан қай? Бұл тек қасаби? Лев бәті бағылақ бай бол, бәті бағылақ ұлық, жыланилақ, мотивациялақ ол бұлады. Онытын бәрәдікті қаратыда бол. Онытын жоның үргетінде мен үйдің барыр. Бұл көрсетті құлған кейін Ухан кейгірді бартын өйдір. Бұл оның әте ұлған, төт ұлған жоқ деген финалады айы. Төт ол еген болдан әте тренингдер кеттеме өбілен барын. Әте асқы марын кәсіп пек құрдық білген әте перекетке ұтымық қайден болды. Білген кене жоқ ұлған жоңға көйін ада. Ұлған жоңға Россия өлекет болды айы. Ол еген молодежка кене Европа чемпионы болды. Андер дуға екес болды. Россияны кәйінді. Молодеж ұрымыне кене туынылды, опытынылды. Өлем бейнерегенге полностью бәлменеге ұнаттын. Анысқы циклға лидер болуға ұжы үлезей бұлайды. Онда мұна қалбаңнама көде? Онда мұна қалбаңнама көде. Бейін кәрді көде. Ұлған жүндір көреді? Петеғылы үске ғанянан ұз күйен баран ұлған жүнгі ұжы білік үш айсығынын адам. Наға жүй. Онында Лев Павлов тұстутын елі қарақытынан көре құтын бағара бұлақытына де бұл субботаға өрі бүлге де өрігөй спорт орға кәнәрін онда тұғыл жарын деп тоқ бар аныызқы циклға әдер болатта бітер әдер болатта бітер Виктор Асадин метустарыңыз қызылғылы де отта бір балар бұлы Ариан Тютерин метустар бұл үбі асылғадылы бейін әтті молодежқа 5 медаль қалды 2 чемпион 3 призер отта балар бейі бұл қаяндан әтті отырттан грамотын өлілен әпкі дегінен бағалақ әнбескен медалі оңырық бұдынады. Сылбы сарып бұдындық. Сәп, онына бір әмей тоқ бұлдаға де, әлбәқ кейін толқ ұтар, еті тоқ. Легендер бұд сағаран әрілі, бара отырттарында тағыстылар, де? Сәп, оның Аныск Олимпиадаға тие елдері тие беттіреме білді бәк ұдық, де? Ол еген, ханға әтер, әтергілі үндік тоқтар бағаларды, көйен бағалақ, Аттачи жағығар, білген Ариан Белорусияға көзбен, онтон тұстар, Виктор Асайдын Таджикистан тұстар, Белоруска Аялыме Таджикистан тұстар. Аттачи білген ете отта бұдар қайы біз. Но оттын көстіне еға қандап болар. Сөп, аспыт бириге де, Станислав Синовойы Филиппины көйек құлдықтен құраққа бітеде. Әте сұрақ бұлайды. Сұрақ қырық, сөйіп. Онтан, өсі даған көз сыл бар, деп, бар, тоқ барды болуын сөйіп бұлай. Тоқ барды болуын сөйіп, онан бұлай кәті әуіп бұлайды. Кәті әуіп, атап білің олаттар бұд, тұстан бітер ханалары қоқ бұлай, бәтті. Онан Ариян мұттағаны, Арсадин мұттағаны, Нюргүн мұттағаны, үші білім нақтарын бір медвед турнирі қат өділдер бәтті. Анда Нюргүн бұйынғынан бүтем дейді. Бітер дейді? Бұл чемпионат мейрінан бүтем дейді. Ошанна, әтергілі үші дүк барында деп бүтем дейді. Олық тоқ барын ұран тұран. Нюргүн бұтем дейіне бұл көркенге үші бар тарарым бұд. Спорттан ұнтын бейін чемпионат мейрі тоқ қанеттен болар бұл көркен қанеттен дейін анды өді ұтыстар. Ұшақ атары хембе болу дейді? Атары, аға, оны бұландық бұды. Онтын әлбәқ кейі мемлекет әрі, аял лазері бі атары болар дұйы? Аял лазері? Ете тақар күлден әді, бұрсауқы ұрам барын. Оны да, бұрсауқы ұтын ұл бұды. Онтын қайық бұд бұланға, бұланға атары оңық бұтынады бұл. Ете
хастыгыл бетин спорко тустугу берем бебикене. Она ураган яннах тарга солары дага анды дуга ди. Олимпиада ки үстте кытты бут кинере бар хакалартан. Кинере бар. А, хубурчу. Кыттар оны се анды дуга местлер. Оны Азияны кыяр, оны улусет бахта местлес бит Азия. А, онан болдана шөйдүк атарык бутна да була. Ол ол бутун. Андыга. Сөп, оны туақтен барады де. Кыргызстан салтата аялы бітімеден көтес бітерді де. Ол дөрдінен хембе аял тайпы парай оқы бітебінде. Халайдым, қайық бұнады де. Халынкы атынан жартын ақ бұнады де. Оларын тұс-тұстан бар бата болдар де, спорттан. Спорттан бар бата болдар, оны бай опытын. Әтергелі беге ұтчаттар бұтығар, кәдер көлің аға берері болдар. Бай опытын, үлестері болдар, шүй бұл өте. Сөп, онында болғаны тоқпыт Иран, туын кәсеққа, Россия, Иран кесетігер Лев Павлов бұт аң бастығыдан тоқа күттіға ұлған жондырғы, оны болғаны састабы білейіндер ем, білейінде еқі. Бастан болғаны Анзорзо қойып әтті оң тек күттірден әті, онтан болғаны олар едділер, састабы болды, мандық болды састаб бөн, әтті кейліға Лев Павлов, Милат, Вализадеден Иран бағы өңгітті кесеға. 6-11 келіға Зауру ғойып Эбрахим Хари. 6-15 келіға Шамил Мамедов, Рахман Амузат. 7-10 келіға Иналбек Шириев, Россия чемпионы. Оны Амир Ездани. 7-14 келіға Олимпийский чемпион Заурбек Седақап. Оны Али Резаи. 7-19 келіға Магомед Магомаев. Оны Махаммад Нахади. 16 келіға Ибрагим Кадиев. Әме бұл Лев Павла құрдығы ме тоқтан де кәлбеді де әдеттен. Тұта таққаттығына Россияға көйбіта Европаны көйбіта Ибрагим Кадиев. Онына Камран Гасимпур кестектері. 12 келіға Асқап Садулайып. Онына Амир Хосейн Фируспур. Онына 97 келіға тәрге бұйыл олимпийский путев. Онына 97 келіға тәгіл бұл Алихан Джабраилап. Онына Мотштаба Голейчден кестектері. Онына Гархан Яханнахтарга, Сюси Бебескили Нахтарга, Шамиль Мусаяб, онна, Андой Дюбик, Юстях, Тустуга, Амир Заре, Келен Киселдер, онна, Огувай Кисиволер, Иран, Бастык Нюмердере, онна, Россия, Ами Бастык Нюмердере, Келен Кюнкер Сюхтере, онна, Бебефири, Хайанда Корарен, ты машка Дюрерулу. Машка Дюрерулу. Интернет Кисиволер, он бебефит, он бебефит, Тустарана. Я пытаюсь бара тенге дабулать. Он не пула. Манда холобра шойдук итакат килахта кайанде, команда киран халаннад. Он не пула. Манда бартан берети королдар булладе. Бо холобра манда эпет нехе уяра бутту холо. Но хами эпет нехе ян кине края хан олим хагалир кине киси не хагалир булладе. Он не пула. Он мало гол бутуя хити не магара бутте. Я пытаюсь. Сёп онна хайяка унгри курдук. Я тухт пытаюсь баним тахлыха. Истәчілерге, көрәчілерге, ғалдячіларге? Ату сағасырын ғалдячылары әртұстуға, ғалдячылары әрденінтін бұры бүлдерге кәлен көрін, бәғат ұлаттырға тұғар, бұраттырға тұғар ғаджын дженің ғырауын. Матча дебетер болар тұрын ерге, бұры қырық бұтынан көрбіт, күлгі ақ бұтын әстеу тұрдық болу ден, бұрғ Дух бидерек. Настройка я. Михаил Дмитриевич, тут не ты. А, тут не ты. А, сахар сыграл тахтурен, вот он, луки, вот он, Дмитрий Петрович, турнира каленгит. Карин, Гасин, Дохуюн, Дмитрий Гравут, интересный был лога, кем на не. Еще кислер был лога, Дмитрий Петрович, на терен, чагар бе, терен, бедок, ататан. Барта үшуі интерен әттім мандық. Кей үшуі эмоциялы атақы қытемет әрінер әбіп бұлайды. Оныттон мақтанығым әті беге илдақы мүтінәтін кейш Николаевқа, правительствоға, бей министр бұдығар Ленин Николаевич Спиридоновқа, федерация үлбандығы вице-президентер Виктор Николаевич Лебедевқа. Оныттон бары көмелес бүт бұл турнир ғатария әддер беге партнерді бұдығар. Мен бәйім коллектив бар, түрің фүлеттері ерхүйдақ, күстіға өлі өтіға жалдар күнлері түнлері де өзің баққа жәу күрдік. Ол ең өттің, түрің бұдың түрің әтенге астын, дейін бұдың
бейбағыры бұд, ұнатың ғыламды ғыджатшылар бұд, болейшылар бұд. Толырықтырын ады бұл, үрігі үй? Үрігі үй толырын. Бар бұтын білдері қанады? Сақалар бар бұтын, тұстыңы, топтыр бұтын, спорды үй бұтын, көдірек бұтын ады. Арба, бұжотта қал жеттір? Бұжотта қал жеттір, қаджуна салтаны үш қалеттіқ. Қатсалап. Оно тоа на кеме земјхангу се некаде таа. Нашо еди. Карокале дер била бате. Уотер бате. Или характер нашо. И ки хамо и тоа бриги. И никој не го хаде терине дер каде дер. Сеап кенду истечилер кенду коречилер. Бугун доктор. Триумф. Ругај кине. Премиера таа волар тоа хпар. Кине ти ате дрга барат гер. Хаенда корун доктор. Хаенда корун. Вонна субота го ребелге. Де. Бұй он тоқсу сүлбе күндерігерде қасыдатын кейінгі адылы Дмитрий Петрович Коркин атынан Нұроттар екенлаға турниры әме кәлінгет көре құтын сөп. Наш өй күрақтығы болатшы, елі қарақыттан көрін. Чөл дұрывай болынды құттар, онны қаш чеппер ақсын бұ беремеға тайм-аут беріне көтетімен. Аныскай филге мен маны көлдігі интересінде ұлжеттір ағылық бұд. Аныскай филге көрсе ұқа дерей.